Girl, your love is so original. Yeah. You're breaking my mind. Kweri ndakunda ukuntu rundimwo. Benafashwe mpiri. Sinkero ko nari. Ndazi ntuzomena siri. Garuko nukuri. Gwino rukundo gwanje, gwino rukundo nkwereke mamaye. Twatuno ma, nitwo dutuma je numva ndihaye. Gwino rukundo gwanje, gwino rukundo nkwereke mamaye. Twatuno ma, nitwo dutuma je numva ndihaye. Ndumva ku bantu basanzwe bakunze cyangwa bari mu rukundo, ndumva yuko ari agasonge kari romantike cyane. Izina Blaise ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rifite inkomoko mu kilatini ku izina Blaise, rikaba risobanura umuntu uvuga uburimi. Ba Blaise baba ari abahungu b'abahanga, bazi kwisobanura kandi bazi gukora ibintu by'ubugeni, bakabasha no guhanga udushya. Niyo abandi babona yuko ibyo barimo batazabasha kubikora, bo barakomeza bagashyiramo imbaraga kugeza babigezeho. Iyo bagize ikibababaza cyangwa se ikibakomeretsa mu buzima, Blaise yifuza yuko abantu baza bakamuhumuriza kandi bakamwitaho, bakamugaragariza urukundo kugira ngo ikibazo arimo abashe kukivamo. Blaise ni umuhungu ariko wihagararaho, witwara nk'abasirimu kandi akabasha kubigaragaza cyane. Ni umuntu uzi kwigana cyane ku buryo niyo abonye ikintu mu munsi umwe ashobora kugisubiramo umunsi ukurikiyeho, abantu bose bakagira ngo niwe wakizanye. Ni umuntu uzi kwisanisha n'abantu agezemo, biragoranye cyane yuko Blaise kubana. What's up people, what's up guys, bakunze ba Blaise journaliste. Uyu ni wa mwanya twabahawe ikiganiro cyitwa duhana ijambo, aho dutumira umuntu abafise ibintu kanaka akora bishobora guhindura societe cyangwa bikora ku nyungu za societe, kugira ngo abashikirize challenge yo guchallenginga abantu, kugira ngo umuntu wese na afise ico bishobora kumwigisha bigire impact ku buzima bwiwe. Uno munsi rero tukaba twabazaniye umwe mu bantu ngaha bakora, yitwa Audry Polly. Reka tumuhe umwanya nawe abidondore. Bro, welcome again in the house. Yes, thanks bro. Ya, kubato abazi Audry Polly ninde yobidondora? Yego, Audry Polly no muririmbyi. Ya, asanzwe aririmbira ngaho mu gihugu cy'u Burundi, avuka ngaho mu gihugu cy'u Burundi, kaba yamuka mu ntara ya Cankuzo aho bitwa Ibihumuza, aho beshi bamenyereye. Buhumuza ni mu ntara iyihe? Kubato abazi akarere ku Burundi neza bo umenya ko ari mu ntara ihe cyangwa muri commune yihe, muri zone yihe? Buhumuza ni muri region Est, akaba ari mu ntara ya Cankuzo, ariko kenshi baherutse guhindura, sinzi ko mwabyumvise, nkuko bagiye barahindura nka Bujumbura basanga iteranye hamwe n'izindi ntara, na Buhumuza riherutse baherutse kuyegeranya hamwe n'izindi ntara. Nimba ntavyo kandi zo mu ntara zitanu. Yego, harimo na za Muyinga na Ruyigi. Yes. Ya, twavyumvise Audry Polly no muririmbyi w'umurundi akorera hariya mu ntara ya Cankuzo. Audry Polly uno munsi twamuzanye kugira ngo afashe abantu kanaka bakunda umuziki w'u Burundi, kugira ngo bashobore kubona ko u Burundi bufise impano. Audry Polly, wewe wavuze ko uri umuririmbyi, woba ufise indirimbo zingahe? Ubu tuvugana mfise indirimbo imwe. Ndi mushasha niyo nshinjira muri game. Yes. Iyo ndirimbo imwe yoba imaze igihe kingana gute? Yoba iri ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye zigurisha umuziki kugira uwo yikenera ashobore kuyironka? Ego, iri ku mbuga ngurukana bumenyi. Hama iyo ndirimbo imaze amezi 2 isohotse. Ni shasha, urumva ko ikimoto bushasha. Iyo ndirimbo ku bato bayizi yitwa gute? Ashobora kuyisanga he uwo yikenera? Ego, iyo ndirimbo yitwa Mpiri by Audry Polly. Ukeneye kuyisearchinga uja kuri YouTube ukandika Mpiri by Audry Polly, cawumviriza indirimbo imeze neza. Ni indirimbo imeze neza cyane. Nyimba ntihenze yoba ari indirimbo yahiganwa mu ihiganwa rya Buhumuza TV. Woduha umuco nyimba yoba ariyo, itoba ariyo naho tukabimenya? Ego, nivyo, iyo ndirimbo yari yarizewe guhiganwa mu ihiganwa rya Buhumuza TV. Mu ndirimbo bariko batora indirimbo y'umwaka. Kandi ndanabibutsa yaragiriwe n'amahirwe, nongera ndanashimira abashoboye kuntora. Yaragiye amahirwe, yarabaye muri 3 za mbere, ziriko ziragirirwa promotion cyane kuri Buhumuza TV mu mwaka wa 2023. None iryo higanwa rya Buhumuza TV ku bato abarizi ni higanwa ritegurwa nande? Bigenda gute mu kutora bisunga iki cyangwa kugira bayishiremwe bisunga iki? Ego, iryo higanwa ukuntu rimeze ryateguwe n'umuntu bitwa Paterne Kwizera. Niwe asanzwe anarongoye iyo Buhumuza TV.
hama ukuntu batora wabaraba indirimbo yarose amakomantere menshi kw'iyo shene ya ntuze ya Buhumuza TV. Ego none we indirimbo yawe wavuze ko yabaye muri zitatu za mbere yoba yabaye nk'iya kangahe, ya mbere ya kabiri ya gatatu? Yabaye ya gatatu. Ego none muri ico gihe mw'iryo higanwa umuntu guhera kuwa mbere bamuhiki gushika kuwa kangahe bamuhiki batora umuntu bisunze ibiki? Umva ukuntu vyameze, baravye umuntu yarushije amakomantere abandi yatowe n'abantu benshi cane. Urumva waja muri commentaire ukandikamwo ati mpiri by Audry Polly hama ego aho waba uhejeje kuntora. None babaha udushimwe tumeze gute? Ego ukuntu bimeze, indirimbo ya mbere bayemereye kuzoyikorera video ya wisamire, iya kabiri nayo bayemereye kuzoyikorera audio aha mu gihugu cy'u Burundi hariho hose mu studio ariyo yose. Hamereye ya gatatu nayo ariyo yiwanje, banyemereye ngira promotion y'umwaka wose ku buntu, kwifotoza ahariho hose ku buntu umwaka wose. Nako karusho. Ubu nukuvuga naho buri mu gitanda ugahamagara umufotographe cyangwa umudirector ati come ni out here avuga yaje nuko nyene kweri. Yo aho disi nto bakunzi ba Blaise journaliste ngira ngo muramwumva yuko nahari songe yo ya mbere ni mu underground cyangwa upcoming artist, ariko ego ni songe yo yashoboye kubyifatamwo neza, ngira ngo murumva yuko intango yiwe yabaye nziza cyane. Ku bakunzi ba Blaise journaliste reba aripfuza kumenya Audry Polly yoba yatanguye umuziki ryari? Nofata ko ndawutanguye nko mu no mwaka, ariko gusa umuntu wese aragira intango gusa aho abantu bakuboneye naho bafatira, ariko ni nkaho ujya kumukinya w'umupira ushaka gusanga yahereye akiri mutonya cyo mu entraînement amgacoza kumumenya afise nk'imyaka nka 20. Naje rero nuko byagenze, nabitanguye nkiri muto, ariko narose akajya kuja muri studio 2020. Iyo songe yawe rero mpiriyo bimaze amezi angahe? Bimaze amezi 2. Ikaba ku rubuga rwa YouTube ubu bigeze ku ba subscribers bangahe? Aba subscribers igeze ko iracari kure kwera, ndacari nyuma cyane kwera. Nongera ndanasaba banshigikire cyane, munshigikire cyane kwere kabisa. No kuvuga yuko uja kuri YouTube ukandika ko mpiri by Audry Polly ucuyibona ucuyibona gacusharinga no ku bagenzi banyu. Ego songe yawe yo bifise amasanamu bimeze gute? Oya ni audio gusa, nta masanamu ifise. Ya ndumva ni sawa kweri, keep up the good work. Hama Audry Polly benshi barifuza kumenya muri kazoza na hadufitiye. Ego muri kazoza mfise ibintu byinshi nifuza gukora, ariko ndashakene ubushigikizi bwa cyane. Ndashakene ubushigikizi bwa cyane, ariko project mfise umuntu nyegereye, project mfise ni nziza kandi cyane. Ndifuza kubona n'igihugu cyacu cyateye imbere naje binciyeko. Uravuga ati nawe uri muri babandi bashaka kuduza idarapo ry'u Burundi bivanye n'iki kiterwa njabuka amazi cyangwa impano njabuka amazi yo kwikora mu gahogo. Turashaka kumenya rero Audry Polly nk'ubu uwo mubwira ati yamukorere indirimbo video, umuntu yumva yo kenera ko ayimukorera n'umuntu yoba yitwa gute? Mu ba director dufise harimo ba General, ba Smith n'abandi benshi batandukanye, ba Kent P. Wewe wifuza yuko umuntu yo gukorera nk'amasanamu y'indirimbo yawe yobande? John Elar niwe ndiko ndabona ikarabikora cyane, all the way from Bant Boy. Hama kuri ikibazo ca audio naco ubona ari nkande muntu akora ama audio neza yo gukorera ibintu bigashimwa? Hari umuntu mbona mwino misi ariko arabikora neza bamwitwa Trust Beat. Hariya kwa D1 muri Teka Record. Ariko arabikora neza. Nawe ni mu underground mugabo yamaze gufatisha imitima ya benshi ngahara yigarurira muri iyi industry ya Plus 257. Tukaba tuguma dusaba n'ubu abantu mwese mutarawumviriza indirimbo mpiri ko mwosimbira kuri YouTube channel ya Audry Polly kugira ngo mu supporting mwongere mu mushigikire. Uja kuri YouTube kandikamwo mpiri by Audry Polly, hama ugakora subscribe cyangwa sabone bivanye n'ururimi YouTube yawe irimo, hama ukamukurikira kugira nyimbari ama project mashasha afise azogume yabahaye notification. Hama Audry Polly none utegura kuduha iyindi songe ryari cyangwa utegura kuduha video ya mpiri ryari? Nditegura kubaha songe
mu minsi mikenya nko mu mezi aza vuba cyane ndafise audio irimo gusohoka ego gusa video nta buryo kweri nta buryo kweri sinovuga ngo ni nkeneye support sinovuga ngo video ngo ni umunsi ngo cyane iki gihe ego ya turazi yuko abantu bakunda umuziki w'u Burundi ari benshi kandi ku bwinshi turabipfurije rero ko boja kuri account yawe ya Facebook bakagira mbe urakoresha Facebook page yanje ya Facebook ni Audry Polly Instagram ni Audry Polly ego heshi ku mbuga nyinshi nitwa Audry Polly undondeye ndazi wondoma ya turavyumva yuko abantu mwese mushaka kumusupportinga yuko mosimbira kuri izo mbuga ziwe kugira ngo mukorukirane ibikorwa vyiwe hama mufashe icyo mubona gishoboye kuko hari igihe ushobora gufasha umuntu ugasanga usigaye uricuza no munsi rero niyo mpamvu twabazaniye no muririmbyi all the way from hariya Buhumuza kugira ngo agire challenge ku bakunzi ba Blaise journaliste no munsi rero tukaba twizeye yuko muri commentaire mushiraho utuntu twishi kandi tunogeye Audry Polly turacagenda ngira ngo urabona yuko ngaha mu gihugu iwacu hari abaririmbyi benshi hari amarebo menshi ariko bamwe baravuga ati umuziki w'u Burundi ushobora kuba atakamaro ufise ubibona gute ego urumva ukuntu bimeze ngaha mu Burundi ikintu tugikeneye cyane ntabavuga ngo nturiha bamwe bamura bariha kandi gusa si cyane nko ku rugezo twari dukeneye ego turacakeneye support nyinshi tugakunda ivy'iwacu ngaha mu gihugu c'iwacu tugaparutajana ku mbuga ku bagenzi bacu umva ukuntu bimeze mu bindi bihugu ukuntu usanga bimeze usanga nimba akeneye gufasha umuririmvyi w'iwabo ari yaranje akarondera utumega nimba ari utwo kuja kuri YouTube ahera kumviriza indirimbo z'abiwabo ntahera kumviriza kuz'abandi ego aha rero iyo supporting ngaha niyo tubuze niyo tubuze kuko keshi ngaha gusa keshi no ngaha usanga amamega agoye keshi usanga umuntu akoresha amamega ya Facebook WhatsApp na Facebook WhatsApp biherera aho nyene arabona na link ya YouTube wayimurongikiye ntari bubwumvirize kugera rero kugira ubone amavyuzi araduze nawe ugere ugarure nimbara amahera wakoresheje audio uyagarure usanga bigoye birabigoye cyane yego cyo nosaba rimwe basi rimwe bishoboye boza baragura nk'amamega ya YouTube usanga amahera makenya nka sengisa usanga ramamega mara nk'isaha ukayagura ha mukaja kugasimba kuri YouTube ugasupportinga ibikorwa by'ini wacu abantu benshi barakunze kwidoga bavuga yuko mu gihe umuririmbyi akora kandi umuziki bavuga yuko ari nk'igiterwa njabukamazi yuko waba adashikikiwe nk'ubu nka wewe uwo guhuza na perezida ikintu wewe wumva umusaba kucerekeye umuziki w'u Burundi cyo bikihe kugira ngo habeho impact bafizo baravuze yuko uwo musaba kugira umuziki w'u Burundi barabe ukuntu wonagurwa bifatiye ku kuntu bawuha agaciro nabo umuziki w'u Burundi ushobora kugira amategeko awugenga wowe nawe nkuko muhuye na perezida wowe uwo musabiki ego je naje ntibitandukanye n'ivyo basavye ni nk'ivyo nyene je no basaba droit d'auteur ikabaho neza kandi gakurikizwa n'ibindi vyoca biza bukebuke ego uravuga ati droit d'auteur ibonetse vyogenda neza mu Burundi twarabonye mu mwaka wese wa 2022 hara mu mpera z'umwaka ngahi Bujumbura haribonekeje ibintu byinshi ego byatumye bamwe batabona kumwe ibintu haraje abaririmbyi benshi bavuye mu bihugu byo hanze nk'u Rwanda ego aho bamwe mu bakunzi b'umuziki w'u Burundi batavyishimiye we nka Audry Polly nawe nk'umuririmbyi wewe wokivuga kwiki ego kijya ni cakini nyene namye mvuga ubwa mbere aho iwacu ntidushigikirana cyane nshakenda nabivuge umuziki wacu ntituwushigikira cyane ariko mugabo nk'ikintu novuga n'abaririmbyi tuze turaraba twigire ku bandi twigire ku bandi kuko nitwakora neza yari iwabo nabo batwumviriza natwe bazodutuma ko tugende hari iwabo nitwatwakoze neza dukore cyane dukore ibikorwa biba cyane mu bantu
bimara umwanya munini mu bantu bitamara akanya gato. uvuga ati nitwakora ibintu bimeze neza produit zo nyene zizigurisha zizigurisha nuko bimeze kwera. ya c'est comme ça. none ga Audry Polly nk'ubu nka wowe muhuye n'umwe mu bagwiza tunga nakakubwira ati we mbwira ikintu ushaka ko ndagufasha muri ako kazi ka music, ikintu we wumva umusaba co bigiye? Ikintu nomusaba akamfasha gukora audio, gukora video, gukora intuze na promotion, na promotion ikwiye. Ego ya hama mbe ga Audry Polly hariya mu ntara ya Cankuzo hoba hariya amaradiyo? oya nta radiyo iriyo. none nk'umuntu wa hariya ashatse nko gupromotinga ibikorwa vyo biraheza bikagenda gute? Hariyo ukeneye gupromotinga nyene utegerezwa kuwuzina kuko niho hari ama TV online, niho hari amaradiyo. Kwanza no mu ntara zose za ruguru niko bimeze. Abarimvyi bose ba ruguru keshi ukeneye gupromotinga ibintu vyawe uzina i Bujumbura nta handi. Ego ariko tutibagije yuko mu ntara za ruguru usanga hariyo abantu bashoboye bafise impano ariko kubura aho bazigaragariza ugasanga zirapfukiranwe bo biragenza uko. Hama Audry Polly watubwiye ko ufise indirimbo yitwa Mpiri, sinzi ko ushobora guha akapera gatoya abakunzi ba Blaise journaliste kugira ngo bamenye ko turi kumwe n'umuririmbyi kuko yabura umurimyi wari gutondana isuka. Ego mugabo ko wagize imana mbi ntutondana igitare basa amafuro yo yatondanye. Amafuro nta nakimwe yuko abakunzi ba Blaise journaliste bo baha akapera gatoya kugira ngo bamenye yuko turi kumwe n'umuririmbyi. Sawa nta kibazo. Ya twari Girl, your love is so original. Yeah. You're breaking my mind. Kweri ndakunda ukuntu ndimwo. Benafashwe mpiri. Sinkira uko nari. Ndazi ntuzomena siri. Garuko nukuri. Gwino rukundo rwanje. Gwino rukundo nkwereke mamaye. Twatunuma. Nitwo dutuma je numva ndihaye. Gwino rukundo rwanje. Gwino rukundo nkwereke mamaye. Twatunuma. Nitwo dutuma je numva ndihaye. Ndumva ku bantu basanzwe bakunze canke bari mu rukundo ndumva yuko ari agasonge kari romantique cyane. Ego ya tukadusarura abantu batarakora sabone kweri kuri ishene ya YouTube ya Audry Polly ko boraba bagasimbira ko kugira ngo ibintu bigume bumviriza nyimba na songe izo bikurikira izo biryoshe nkuko ndumva yuko ibintu bizobara amavuta bizaba irarenze sana kweri. Indirimbo nayo yimirije gusohoka yitwa gute? Yitwa Pinda. Ya Pinda. None ni Kirundi ni Giswahili ni Giswahili gusa ni nk'ikirundi. Mana yake ni sintahuye neza. Pinda. Gupinda nyene ntuvyumva kugendera ifyeri ubye. Bijya byo kugendera ifyeri. Nani zoba ari indirimbo y'urukundo? Ni romantique. Wenye kukunze cyane. Oya nkuko nitwa rukundo naje ndumunyarukunda. Nawe ndumva ni sawa ko ama Audry Polly nk'ubu umuntu agukunda aba yipfuza kumenya ubuzima ubayemwo Audry Polly asanzwe arimo. None Audry Polly apare y'umuziki ibindi bintu asanzwe akora inyuma yaho nibiki? Novuga ko mwino misa atakintu mfise ndiko ndakora kuko mpejeje amashure vuba. Ego ku batawa bazi Audry Polly yize section yihe canke yize faculty nyimba yamaze université canke nyimba yoba yarahejeje ryari? Oya nta université nta faculty mpejeje imanite ubu vuba université nanda cabangiriye gatonya kugira ndayitangure. Nahejeje section de langue. Ego mu mwaka uheze. C'est-à-dire 2022. Ni bien. Ndacari mushasha. Aha rero ku rurimi urumva wikozeyo urumva biracika. Oya ururimi rw'abanyamahanga rw'abanyamahanga. Oya kameme warize dufate nk'ubu mbwira ati gende umunya science gisigura ko amakuru ajanye na science buyazi. Ego warize science sociale c'est-à-dire ko ama science sociale ubu yamerika. Ego warize langue gisigure yuko aha indimi zinezo zikoreshwa ngaha ku gataka ku Burundi. Nuko ya ubu utegerezwa ku introducing abasi ukagira self introduction niko babivuga bakoze Blaise journaliste murantunga amashuri fise sikirenga. Ya
uno munsi turi kumwe na Audry Polly, mutibagiye yuko twama tubazanira n'abandi, nyimba y'abaryohe murashobora kubishira muri commentaire tukazokorana ikiganiro gikurikira. Ariko Audry Polly turacari kumwe ngaha, turacabandanya. Audry Polly hari akabazo namwe nkunda kubaza aba artiste benshi. Mu Burundi dufise ama lebo menshi, hariho Empire, hariho Bant Boy, hariho Simba Gang, hariho Master Music. We nk'uwo kubwira ati witorere nka lebo imwe woshaka kuja mu wo hitamo iyi lebo noja mu ngaha mu Burundi bihuye n'impano yawe nizo nakubwiye yo biyi Bant Boy kubera iki atari Empire cankwe Bant Boy nkuko igituma ndayihisemwo namwe ndazi murabizi mwarabibonye hari impano nyinshi yashigikiye kandi ubuzigeza ahantu haboneka kurya rero strategy bakoresheje baduza zijya zindi ishoboza ko nanje bazikoresha banduza nkaca ngera ku kibanza naba nshaka yego bikabandanya byabaye amavuta bikoroha ya Audry Polly turacabandanya. None ga Audry Polly watuhaye akapera y'indirimbo yawe yitwa Mpiri. Yego woduha akapera y'indirimbo shasha nayo oya nzo muzoyumva biracari muri boîte biracari muri boîte muri studio muri iteka iteka kwa Trust Beat ndamufana bya Musanze. Indirimbo Mpiri yo yari yakorewe mu studio yitwa Friday. Iyo ni yahe? Iriyo ngaha nyene Bujumbura. Friday akorwa n'umu producer yitwa bamwitwa Ajoko on the track. Uwo ntawe nzi kwe yash ako karananiye. Gusa mugara amaze gukora indirimbo ziri hit nyinshi aha mu Burundi kwe. Aho ni bien. Kandi n'abastare benshi aramaze kubakorera. Abana abakunzi ba journaliste nibaze ko bumva ahantu bakora ivyiza. Baze barasimba. Baze barasimba kuko urumva ni wanje yarayikoze neza ndashima. Ya hama tutabibagira yuko mu iki kiganiro ni ikiganiro cyitwa duhane ijambo cyangwa duteramane, umwe wese akivuga uko ashaka, tutibagira yuko turi kumwe n'ibikorwa byiza kandi bishasha nk'ama promotion ariko aratangwa ku bantu mwese mwifuza kuririmba. Ni umuproducer yitwa If Mix Sound ariko abaha promotion mwino minsi. Ni umuproducer akorera hariya mu ntara ya Ngozi mu studio yitwa Victor Media iri mu etage ngaha imbere hepfo y'akabare kitwa Zoom Hall. Ngira ngo murahazi mwese, ni Ngozi uri kumanuka ku isoko kuva kuri province, na wabafitiye promotion mwino minsi. Yari imwe mu studio ari share mu gisagara ca Ngozi yazimvye, mugabo uno munsi yabongerereje uburyohe ku bantu mwese mwari mufise amatara yo kuririmba mwabuze aho muyagaragaza. Gospel yaho rikorwa ku 120 ubu yabamanuye ibiciro. Indirimbo zibiri za gospel ni 80,000, ama indirimbo nazo bitwa Sekira imwe yaho rikorwa kuri 80,000, ubu indirimbo zibiri ni 60,000. Ya nibaze yuko abantu mwifuza kuririmba mwumva promotion yana muraba musimbe bo ibikorwa revyo kwa If Mix Sound ukuntu bimeze si vya bindi ngo uburi hehe naho bo buri mu mahanga muravugana hama akamenya ukuntu abikora. Indirimbo yawe igasohoka aho buri hose si ngombwa ngo urinde gushika Ingozi. Hari uwo kwitwaza ngo Ingozi ni kure bo suko wewe agukorera uburi muri Canada hehe ku mpera z'isi hose. Icyo usabwa gusa nuko umuca inbox kuri WhatsApp yiwe, mwandike muri commentaire aho bikeneye cyangwa mwandikire Blaise journaliste kuri 69 hama abashikire kwa If Mix Sound. Ni mu producer bimenyereye yazwi cyane, yakoreye mu studio akomeye meshi yo ngahi Bujumbura. Mwese mu mwiture abashaka kuja gukora ibikorwa bimeze neza. Ya turacabandanya, turashari kumwe n'umuririmbyi ngaha yitwa Audry Polly from Buhumuza. Aho gazina ka Buhumuza karanyica. Mbe Buhumuza TV ni televiziyo, ni kinyamakuru, ni TV online. TV online ikorera nyene ibuhumuza. Ni nkaco kinyamakuru cyo nyene rero kiri hariya gishobora kwandika ibintu canke kikagupromoting. Hariyo n'ibindi gusa yize imbere nibuhumuza hari izindi. Ariko bo nk'ubu Audry Polly icyo wosaba nk'abantu bipfuza kugufasha canke abantu bipfuza kugukurikira, wewe wobasaba iki canke wobipfuriza iki?
ego nk'abantu baba bifuza kunkurikirana basaba yuko boja ku mbuga kuri YouTube bagasecinga bakandika Audry Polly niho baca banabona na ya ndirimbo yanje nababwira iryoshe cyane yitwa Mpiri bakumviriza hama baheje kumviriza gaca bagira abone cyangwa subscribe cyagira commentaire hama gaca basangiza n'abandi ego hama kuri Facebook page yanje naho nyene yitwa Audry Polly na nyene bakamfollowinga bakaza baranasangiza ibikorwa byanje abandi bagenzi babo no kuri Instagram na nyene bakabigenza uko nyene ego hama umuntu yifuza wese kunshigikira karibu imbuga zanje nkoresha nizo nyene nababwiye hose nitwa Audry Polly musaga bahitwa ngo mukabuate inbox mushe banyandikira tuyage kandi sawa ndazi bizogenda neza karibu ibintu ngo namavuta ni mitagato uno munsi turi kumwe na Audry Polly mutibagiye kwikiganiro ari cyakindi twamatubazanira n'abandi Audry Polly akajambo kagasunika rugi wotekerera abakunzi ba Blaise journaliste canka abakunzi ba Audry Polly naka ego akajambo kagasunika rugi nkuko bivuze ego muje ku mbuga za Blaise journaliste mugire abone cha subscribe kuri YouTube mu following tushigikiranire ibikorwa byacu by'abana bacu bi Burundi bibandanye kugera kure bigere kure niterambere ry'igihugu ciwacu Blaise ateye imbere je nteye imbere nawe nzoguteza imbere tuzotezezanya imbere twese ego ni nk'ibyo Audry Polly yavuze ati ateye imbere naje nkatera imbere ibintu bica amavuta uno munsi twari kumwe na Audry Polly ego nanje ndi Blaise journaliste wewe wifuza ko hagira icyo tubwira canke icyo ubona woterera ku iki kiganiro dukoranye wosimbira muri commentaire ukadropinga ugatanga iyo suggestion yawe Audry Polly niwe twari kumwe mu kiganiro duhana ijambo canke twungurana ubumenyi ejo nubundi ariko gusa Audry Polly ndagushimira kubona witawoye ukava hariya muri Buhumuza canke mu ntara ya Cankuzo ashobora gushika ngahi Bujumbura kugira ngo dukorane emission ikintu coroshe ni ibintu byiza cyane ngira ngo mwumvise Audry Polly igihe yatangiye gukorera umuziki igihe agezeko nuko indirimbo yiwe yatowe muri Buhumuza TV byose ni ibintu byo gushima na fitire yiwe mwayumvise kiretse gusa yuko agifise inzozi zo gushitsa mugabo akibuze support abantu mwese mwumva mukorera support yuko mwovyirukamo uno munsi rero Audry Polly tukaba ikiganiro twariko turakorana tukigarukirije ngaha ego ndabashimiye kandi cyane yongera ashimira n'aba followers biwe n'aba Blaise journaliste nanje Blaise journaliste comme d'habitude ego je vous embrasse stay tuned. Izina Blaise ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu kilatini ku izina Blaise rikaba risobanura umuntu uvuga uburimi. Ba Blaise baba ari abahungu b'abahanga bazi kwisobanura kandi bazi gukora ibintu by'ubugeni bakabasha no guhanga udushya. Niyo abandi babona yuko ibyo barimo batazabasha kubikora bo barakomeza bagashyiramo imbaraga kugeza babigezeho. Iyo bagize ikibababaza cyangwa se ikibakomeretsa mu buzima Blaise yifuza yuko abantu baza bakamuhumuriza kandi bakamwitaho bakamugaragariza urukundo kugira ngo ikibazo arimo abashe kukivamo. Blaise ni umuhungu ariko wihagararaho witwara nk'abasirimu kandi akabasha kubigaragaza cyane. Ni umuntu uzi kwigana cyane ku buryo niyo abonye ikintu mu munsi umwe ashobora kugisubiramo umunsi ukurikiyeho abantu bose bakagira ngo niwe wakizanye. Ni umuntu uzi kwisanisha n'abantu agezemo biragoranye cyane yuko Blaise kuba